Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: ашықәс арҵаҩы, арҵаҩратә ҟазара аицлабраҟны аиааира згаз рыхьӡқәа ҳәоуп. Аԥснытәи ахәышәтәырҭақәа рзы иааргеит ацхыраара ласы автомашьына ҿыцқәа ааба. Еиԥҟьарада аусура иаҿуп, аҳҭнықалақь аҟны алифтқәа рыԥсахра аус иацҵоуп. Иахьа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониаҿы имҩаԥысит арҵара-ааӡараҿы зҽалызкааз арҵаҩцәа ҳамҭақәа ранашьара иазкыз аныҳәатә еилатәара. Аусмҩаԥгатә далахәын аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба. Ажәабжь ацылҵоит Ирина Рышԥҳа. Арҵаҩы изанааҭ атәылақәа зегьы рҿы жәытәнатә аахыс аҳаҭыр амоуп. Арҵаҩы инапы иануп изызҳауа абиԥарақәа адыррақәа рнаҩсгьы амилаҭтә культуреи аԥсадгьыл абзиабареи рылааӡара. Арҵаҩцәа рзанааҭтә ныҳәа иазкыз аилатәара аартуа урҭ дрыдныҳәалеит аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба. Зхы-зыԥсы иамеигӡа, зус иазнеиуа арҵаҩы илшоит аҵаҩы амҩа иаша иқәҵара, ҳҵас, ҳқьабз илааӡара, ҳтәыла аҭоурых иазхьарԥшра, иазырхәыцра. Ари шәара есыҽны ааԥсарада имҩаԥыжәго аус иалҵшәаны иҟалоит. Абри ауп иуадаҩӡоу шәусураҿы, ишәымоу ақәҿиарақәагьы зыбзоуроу. Аҳәынҭқарра арҵаҩцәа рабиԥара ҿыцқәа реиҵааӡара аус аҿы ирыду ауалԥшьа анагӡараҿы иалшо зегь ҟанаҵароуп. Ҳаҭыр зқәу ҳарҵаҩцәа, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит шәааԥсаразы. Ишәзеиӷьасшьоит агәыбзиара, агәамч, шәҵаҩцәа ирыдышәҵо аџьабаа бзабаан ишәԥылааит. Аицлабра иреиӷьу арҵаҩы штрадициа бзиахаз атәы иҳәеит иқәгылараҿы аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр Адгәыр Какоба. Есышықәса еиԥынкыланы имҩаԥаагоз ари аицлабра аформат ҳаԥсахит хы-етапк рыла имҩаԥаҳгарц ӡбаны. Избан акәзар, ари иаҳа алшарақәа рынаҭон, ҳҳәап, аҵаратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа еиҳа иреиӷьу џьабаала аус зуа арҵаҩцәа ралкаара азыҳәан. Раԥхьаӡа акәны ари аицлабра мҩаԥган ашколқәа рыбжьара, анаҩсан араион аҿы, Аҟәа ақалақь, убраҟа иреиӷьуп ҳәа иалкаахаз роуп ареспубликатә конкурс ахь ицәырҵызгьы. Сынтәатәи аицлабра аԥҟарақәа инарықәыршәаны, х-номинациак рыла иалкаан 21-ҩык арҵаҩцәа. Акласс иреиӷьу анапхгаҩы аноминациаҿы иқәгылаз хҩык рыбжьара далкаахеит Аҟәатәи 10-тәи ашьхарыуаа рышкол акласс анапхгаҩы Асмаҭ Лагәылааԥҳа. Арҵаҩы ааӡаҩ аноминациаҿы иара убас хҩык аноминантцәа рыбжьара далкаауп Аҟәатәи ахәыҷбаҳча «Алашара» ааӡаҩ Аида Минаиа. Иреиӷьу арҵаҩы аноминациаҿы 15-ҩык алауреатцәа рыбжьара аиааира иаԥсахеит хәҩык. Мықәтәи абжьаратә школ аԥсуа бызшәеи алитературеи рырҵаҩы Светлана Қьырҭаӡе, Ҵандрыԥшьтәи абжьаратә школ аԥсуа бызшәеи алитературеи рырҵаҩы Светлана Ԥлиа, Аҟәатәи 10-тәи абжьаратә школ алагарҭатә классқәа рырҵаҩы Марина Сиҷынаа, Гәдоуҭатәи аҩбатәи абжьаратә школ алагарҭатә классқәа рырҵаҩы Анжела Маҵаԥиа, Аҟәатәи актәи абжьаратә школ алагарҭатә классқәа рырҵаҩы Нонна Адлеиԥҳа. Арҵаҩцәа рымшныҳәа рыдырныҳәалеит сынтәа ҿыц ашкол ахь имҩахыҵыз актәи акласс аҵаҩцәа. Бзиа иаабо ҳарҵаҩцәа, жәаҳәа-бзаҳәа шәааӡырҩы, ишәеиӷьу дыҟаӡам џьаргьы, шәыбзиоуп, шәхаауп зегьы рзы. Бзиа иаҳбо ҳарҵаҩцәа, амши аҵхи шәызхаӡом, шәҳацуп зегьы, шәаԥсаӡом, шәџьабаа иҳаду рацәаӡоуп, уи амырӡра иҳамчу аҵароуп. Аҵара ааӡара аус аҿы рлагалазы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иусԥҟала 38-ҩык арҵаҩцәа ирыхӡоуп Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы ҳәа аҳаҭыртә хьыӡқәа. Абраҟа иахьа зыхьӡ шәҳәаз ҳарҵаҩцәа дуқәа, Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы ҳәа Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иусԥҟала абас еиԥш анашьара дуӡӡа иҟоуп, даҽа ҭакԥхықәра дуӡӡоуп. Сара Жәындәрыԥшьтәи абжьаратә школ аҟны аус зуеит. Абратәи сарҵаҩцәа абри азал ду аҟнытә гәык-ԥсыкала ирыдысныҳәалоит. Абри сара исоуз ахьӡ зауз сара сколлектив Жәындәрыԥшьтәи абжьаратә школ арҵаҩцәа роуп. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иусԥҟала аҭҵаарадырра аусхки аҵара-ааӡареи рыҟны рлагалазы Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара ранашьоуп апедагогика аинститут аҵарадырра аусзуҩ Наталиа Рогачоваи Очамчыра араион аҵараҟәша ԥасатәи аиҳабы Александр Гәыниеи. Аныҳәатә еилатәара хыркәшан Аԥсны ашколқәа рҵаҩцәа рымчала еиҿкааз аконцерт ала. Ирина Арышԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа 25 шықәса ҵит дҭахеижьҭеи Аԥсны афырхаҵа Мушьни Хәарцкиа. Аҭоурыхдырҩ, археолог, аҭҵааратә ус знапы алакыз Мушьни Аԥсны жәлар рмилаҭ хақәиҭратә қәԥара анапхгаҩцәа дырхыԥхьаӡалан. Аибашьра ианалага аҽны инаркны аибашьратә гәыԥқәа еиҿызкаауаз дыруаӡәкын. Иара иааирԥшуаз агәымшәареи ахшыҩҵареи ицеибашьуаз иҩызцәа ргәы шьҭнахуан, рымчқәа арӷәӷәон. Мушьни командаҟаҵаҩык иаҳасаб ала Гәымсҭатәи афронт аиҿкаара инапы алакын. 1992 шықәса ажьҭаарамзазы Мрагыларатәи афронт ахь ддәықәырҵоит. Уаҟа агәыԥ еиҿикаауеит, изныкымкәа аӷацәа рпозициақәа дрықәлахьан. Убарҭ руак аан Лашькьындар ақыҭан дҭахеит Мушьни Хәарцкиа. Ҵыԥхтәи ашықәс азы иара дахьҭахаз аҭыԥ аҿы иаартын имемориалтә ӷәы. Уахатәи ҳапрограммаҿы шәахәаԥшырц шәылшоит Аԥсны афырхаҵа Мушьни Хәарцкиа игәаларшәара иазку адырраҭара. Аԥснытәи ахәышәтәырҭақәа рзы иааргеит ацхыраара ласы автомашьына ҿыцқәа ааба. Дара аахон агәабзиарахьчара аминистрра абиуџьет ԥара ахархәарала. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥснытәи ахәышәтәырҭақәа зегьы ацхыраара ласы автомашьынақәа рыла ишахәҭоу еиқәыршәам. Убри ҳасаб азуноуп сынтәа абиуџьет ԥара ахархәарала дара аахәаны изааргаз. Агәабзиарахьчара аминистр Ҭамаз Цахнакиа иҳәеит, автомашьынақәа акы ишахҭнырҵаз 1 300 000 мааҭ аԥара. Иааидкылан дара ирықәхарџьын 11 миллион мааҭ инарыцны. Уажәы иаахәан иааргаз ацхыраара ласы автомашьынақәа егьырҭ излареиԥшым ыҟоуп. Арҭ амашьынақәа аԥхьа иҭрыжьқәоз раасҭа аҷыдарақәас иамоу убриоуп, абри амаруга ацхыраара ласы аҿы иуҭаху ауаҩԥсы еиқәырхара азыҳәан узлаицхраауа амаругақәа аелектричество аҟынтәи аус зуа ыҟоуп. Убырҭ зегьы-зегьы иахьаҿаукуа, иаҭыԥқәа иахьықәургыло зегьы-зегьы ирманшәалан, ирхианы иҟарҵахьеит иара азауад иҭзыжьыз аҟны. Убыс еиқәшәоуп. Анкьатәиқәа амашьынақәа уи убыс амаругақәа ауҭозҭгьы иақәургылозар, уи уара еиҿкааны иахьаҿаукуа, иахьаҿугоз ҳәа еиԥш убырҭ аусуцәа адгылан, убыс еиқәыршәалатәын, ахәгьы даара ицәгьахон. Уажәтәи ишыҟало еиҳа иманшәалоуп, еиҳа еиӷьуп. Автомашьынақәа еихшахоит Аԥсны ақалақьтәи араионтәи хәышәтәырҭақәа рахь. Араион цыԥхьаӡа зегьы-зегьы акака роуеит. Ақалақь аҿы иҳауеит ацхыраара лассы, иҳауеит акы, аҩбатәи ахәышәтәырҭаҿы ак роуеит. Уи аҟынтәи ақалақь аҿы ҩба нхоит, егьырҭ зегьы араионқәа рахь ишаны ицоит. Аԥснытәи ақалақьқәа зегьы иреиҳауп Аҟәа. Аратәи ацхыраара ласы аҟәшаҿы автомашьынақәа шмаҷымгьы, ианырзымхоугьы ҟалоит. Ақалақь аҿы иҳамоуп ҳара аа-машьынак. Абри акультуратә массатә аспорт иазку амероприатиақәа еиҳарак аԥхынра, нас аԥсшьацәа анаҳзаауа, ажәлар иаҳа ианырацәахо, ақалақь аҿы ауааԥсырала ианырацәахо, убысҟан еиҳа ирацәаны абригадақәа аус руеит. Убысҟантәи аамҭазы ҳаихьымӡо, ҳанеихьӡо иҟароуп, убри азыҳәан ари даара ҳа ҳзыҳәан цхыраара дуӡӡоуп, цхыраара дууп. Убри аҟынтәи иҭабуп ҳәа расҳәоит аиҳабырагьы, аминистерствагьы, абри зегьы иахылаԥшны абас ҳзырманшәалаз, ауааԥсыра рзыҳәан аманшәалара ҟазҵаз. Ареспублика агәабзиарахьчара аминистрраҿы ргәы иҭоуп иааргаз автомашьынақәа рыҩныҵҟа амедицинатә мыруга ҿыцқәа рықәыргылара, 2019 шықәсазы ацхыраара ласы автомашьына ҿыцқәа раахәара. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны асоциал-економикатә ҿиара ацхырааразы Урыстәылатәи аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны аҳҭнықалақь аҩнеихагыла дуқәа жәпакы рҟны алифтқәа ықәдыргылахьеит. Убарҭ иреиуоуп ҳкорреспондентцәа зҭааз Заречна амҩаду аҿы иҟоу жәеихагылак змоу аҩны. Аихагыла рацәа змоу аҩнқәа рҿы ауааԥсыра мҩанызго алифтқәа рыҟазаара анхацәа рыԥсҭазаара акыр иарманшәалоит. Аҟәа иахьаҵанакуа Заречна амҩаду аҿы игылоу жәеихагылак змоу 28-тәи аҩнаҟны русура хацдыркит ҿыц ишьақәыргылоу алифтқәа хәба. Ари ахҭыс, ҳәарада, аҭыԥантәи анхацәа даара иаргәырӷьеит. Ҳәарас иаҭахузеи, 30 шықәса рхыҵит абарҭ ажәытәтәи иқәгылаз алифтқәа. Хәыҷ-хәыҷы иажәит. Аҵыхәтәан ишыжәбо еиԥш, аҿыцқәа ықәдыргылеит. Иахьазыҳәан аҟами, иҷыгәӡа аус ауеит. Ҳақәгәыӷуеит аринахысгьы аҟами, аус ауп ҳәа. 130 ҭӡы нхоит, хыԥхьаӡарала хәыҷла-дула 400 рҟынӡа инаӡоит. Абарҭ зегьы рзыҳәаны, ашықәс ҳанҭало азыҳәаны ҳамҭа дус иҳаԥхьаӡоит. Ахаҭабзиара зегь бзиоуп, еикәаԥӡа иҟоуп, иԥшӡаӡа, ицқьаӡа, ипашәӡа, зегь бзиоуп. Аха абри алашара аныҟам ауп ҳхәыҷык ҳазцәшәо, егьыс ибзиоуп. Иажәыз алифтқәа иҿыцқәоу рыла рыԥсахра алыршахеит Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵо афинанстә цхыраара абзоурала. Ари аҩнеихагыла ҳарак аҿы алифтқәа рықәыргыларазы аусурақәа мҩаԥыргон аилахәыра «Аԥснылифт» аусзуҩцәа. Алифт ажәқәа иҟаз рбганы, еимыхны аҿыцқәа шьақәҳаргылеит. Мызки бжаки аамҭа ҳагеит абра хә-лифт ақәыргылара. Иацы акомиссиа ҳҭан, ирыдыркылеит, уажәы ҳаҿуп ашәҟәқәа ашьақәыргылара, апаспорт лифта ҳәа иҟоуп, убра зегьы ихарҭәаатәуп, зегь ҟаҵатәуп. Алифт ҿыцқәа рышьақәыргылараан, урҭ еиԥҟьарада ауааԥсыра рымаҵ руларц азы ихымԥадатәиз амаруга ҷыдақәа зегьы ықәыргылан. Аха ҳаамҭа иақәшәо алифт аҩныҵҟа ауаа ҭахар, ажәытәқәа реиԥш ирзаарҵом. Уи азы дара алифтқәа рҿы икыду аҭел ала адырра ҟарҵароуп изыхәҭоу амаҵзурахьы. Аҭелқәа уа иануп, ҳҭелқәа, уахынлагьы ҽынлагьы ауаа адежурство иаҿуп аофис аҿы, аҭел иасит, 10 минуҭк, 15 инарылагӡаны иааиуеит, иҭыргоит. Аха диспетчеризациа ҳәа иҟоуп, убри шьақәыргылазҭгьы даара ҳманшәалахон, ауаагьы ҳарманшәалон, убри аҭахуп даара, ҳаԥхьаҟа ҳақәгәыӷуеит, иҳацхраауеит, убригь шьақәҳаргылоит ҳәа. Алифт ҿыцқәа рышьақәыргылара знапы алаку аԥхьаҟагьы русура иацырҵоит. Амра Зарандиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа Амилаҭ библиотекаҿы имҩаԥысит аҳәынҭқарратә бызшәеи иахьатәи атехнологиа ҿыцқәеи рызҵаара иазкыз астолгьежь. Уи иалахәын аҳәынҭқарратә бызшәатә политиказы аилак ахаҭарнакцәа, абызшәазы иаԥҵоу аҳәынҭқарратә комиссиа ахантәаҩы, аҳәынҭқарратә университет еиуеиԥшым акафедрақәа рхаҭарнакцәа, ажурналқәеи агазеҭқәеи рредакторцәа уҳәа аӡәырҩы. Ҳхатәы бызшәа аӡыргареи аларҵәареи уи иацу азҵаарақәа рыӡбареи рҿы ҳҳәынҭқарра аҟынтәи ахаҵгылара ыҟоуп. Абызшәазы иаԥҵаз аҳәынҭқарратә комиссиа иабзоураны ирацәоуп ҳхатәы бызшәа ақәцаракразы еиҿкаау аусмҩаԥгатәқәа. Иахьа ицәырҵуа атехнологиа ҿыцқәа ҳбызшәала ҳхы иаҳархәо аҟаҵаразы, уи знапы алаку ауаа имҩаԥыргахьоу аусқәа ирылацәажәарц астолгьежь аҿы еизеит. Зҵаара заҵәык ауп изызку иахьа ҳазҭагылоу аамҭазы ахатәы бызшәа, аинтернет аҿоума, акомпиутертә программа аҿоума, ахархәараҿы аҭагылазаашьа иҟоу, уи иацу ауадаҩрақәа, проблемақәа ҳҳәозаргьы, проблемоугьы ыҟазар ҟалоит. Ҳара хықәкыла уи апрограммистцәа роума, аҳәынҭқарра амаҵураҿы игылоу роума, апрактикала иахьа уахеи уи аус адызуло, уи ала аус зуа ауаа роума, абарҭ зегьы ҳаиқәшәаны ҳгәаанагарақәа реибыҳәара, аринахысгьы ари аус иаҿу аусҳәарҭақәа рус азыҳәан ихәарҭахап, шьаҿак акәны иҟалап ҳәа абас агәаанагара ҳамоуп. 30 шықәса раԥхьа иара инапы злакыз аԥсуа шрифт ашьақәгылашьа ахархәашьа рзеиҭеиҳәеит Аԥснытәи ауниверситет ахархәаратә математикеи аинформатикеи ркафедра адоцент Андреи Абыхәба. Уи иахьазы ахархәара амаӡам, избанзар, иара акомпиутерқәа зегьы рҿы иҭагалаӡамызт. Анаҩс иаԥҵан даҽа шрифтк. Адунеи жәларбжьаратәи алфавитқәа зҭоу аUnicode ҳәа изышьҭоу аҿы аԥсуа нбанқәа рҭыԥ алхны иҭарҵеит. Аҭыԥҵәҟьа абри ауп, ҳара абри аҭыԥ аҳҭеит. Ио аҭыԥ агеит ӡы. Абарҭ роуп, абарҭ зцәырҵуа абни, абри азоуп изцәырҵуа, анҭ рҭыԥқәа рҿы иҟаҳҵаз. Уажәы ҳалаган, урҭ рҭыԥқәа ҳарҟәаҵит, ҳаиасит адунеи жәларбжьаратәи акодқәа рахь. Ари аҩыза акод ала иаҳкьыԥхьуа Америка ишьҭы, уҭахызар Австралиа ишьҭы, дзамыԥхьар залшаӡом. Избанда, дасу иара аҭыԥ ааннакыло. Ахархәаратә математикеи аинформатикеи ркафедра аспециалист Инар Саӡба аԥсуа бызшәала акьыԥхьразы ицхыраагӡатәу апрограммақәа дырзааҭгылеит. Иара убасгьы иара далацәажәеит апрограмма аԥсышәала агхақәа рыриашара шеиҿкаау, аха ари зегьы рхы иадырхәо аҟаҵаразы иҵегь аус шадулатәу. Аорфографиа азҵаарақәа макьана, нас иҟаӡам, иаԥҵаӡам. Абри азыҳәан акомпиутер аҿы иманшәалаӡам ари азҵаара аӡбара, аха уи адагьы иҳалшоит хәыҷ-мыҷқәак. Иаҳҳәап, абыржәы ара ари асахьоуп, ара цасҳәан агха ҟаҵоуп, ишыжәбо еиԥш. Нас ари Word, программа Word аҿы шәахәаԥшыр ауеит, ашәарыцара иахьану, ашәарыцара ҳәа иҳаҵанаҳәоит. Аԥсны Ахада иҟны иаԥҵоу абызшәазы аҳәынҭқарратә комиссиа ахантәаҩы Ҭали Џьапуаԥҳа иазгәалҭеит аԥсуа бызшәа ишахәҭоу ахархәара аманы аҟаҵаразы еиуеиԥшым аусбарҭақәа русеицура шхымԥадатәиу. Аилак азҵаара анцәыраҳго, аилак абри зегьы аус рыцызуоу, аилак аҿы иҟоу хәҩык, 10-ҩык рымчала аԥсуа бызшәа аҭыԥ аҿы анагара дунеихаан изалыршахаӡом. Уи ҟазҵо ашәҟәыҩҩцәа реидгыла, ауниверситет, аҭҵаарадырратә институт, ашколқәа, ахәыҷбаҳчақәа. Саԥсыуоуп ҳәа зхы зыԥхьаӡо, аԥсшәа идыруама, изымдыруама, дызҿызаалак, дызусҭзаалак абри азҵаара имч ахьынӡақәхо дадгылароуп, дацхраароуп. Уи аҟынтәи апрограммистцәа иахьатәи амш азыҳәан шәара иҳадшәымгалаз, шәара шәыжәҩахыр ҳақәгылан иҟаҳамҵаз акгьы ҳзыҟаҵаӡом. Еизаз зегьы абызшәа ахархәараҿы дасу ирԥыло ауадаҩрақәа рзы ргәаанагарақәа рҳәеит. Урҭ рыӡбараҿы иарбан мҩақәоу иалхтәу ирылацәажәеит. Дениза Гергиаԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Астолгьежь аҟынтә инеиҵыху анҵамҭа шәахәаԥшырц шәылшоит уаха амшеикәшара иацу аҟны. Аҵарауаҩ Игор Марыхәба иҭижьыз ишәҟәы «Аԥсны аҭоурых азҵаарақәа реицакра» захьӡу ауаажәлараҿы имаҷымкәа ацәажәарақәа ахылҿиааит. Дара изларҳәо ала, автор ишәҟәаҿы аҭоурыхтә фактқәа еицакны иаарԥшуп. Аҵарауаа ракәзар, ари ашәҟәы иақәыӡбоит. Иахьа имҩаԥысыз Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидиум аилатәараҟны академикцәа ирҳәеит ари ашәҟәы шхыҭҳәаау атәы. Аилатәара ахыркәшамҭаз апрезидиум аӡбамҭа аднакылеит. Шәахәаԥш анаҩстәи анҵамҭа. Аиԥылара аартуа Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа ахада Зураб Џьапуа иҳәеит, ас еиԥш иҟоу ашәҟәы алацәажәарагьы ахәҭаны ишазимԥхьаӡо. Аԥсуа милаҭ ҩ-хәҭакны изшо, ихыҭҳәаау афактқәа ахьаарԥшу, уҳәан-сҳәанла еизго аматериал шәҟәуп ҳәа иузазыԥхьаӡом ҳәа азгәеиҭеит Џьапуа. Ари шәҟәӡам, ари шәҟәӡам. Насгьы ҭҵаарадырратә усумҭаӡам. Аҭҵаарадырра аганахь зынӡаск ус амаӡам. Ари жанрс изҵазкуеи уҳәозар, уҳәан-сҳәан ажанроуп, уҳәан-сҳәан ажанроуп. Уи шьаҭас иамоуп, аҭҵаарадыррахь зынӡаск иҟаӡам. Насгьы редактор дамаӡам, рецензент дамаӡам, иарбан институтзаалакгьы академиа иаҵанакуа институт ҳәа, гриф ҳәа акагьы амаӡам, аҟәшаҿы аилыргара ыҟаӡамызт, аҟәша аиҳабы ара дтәоуп, аҭоурых аҟәша. Уаҟа аилыргара ыҟамызт, аҭҵаарадырратә хеилак аҿы аилыргара ыҟамызт, ажәакала, хамам, ҵыхәамам. Академик Шоҭа Арсҭаа иҳәеит ашәҟәы аредактори арецензенти шамам, ас еиԥш ашәҟәы аҭыжьра ҟалом, уи шәҟәысгьы иузыԥхьаӡом, иара аҵакгьы ухахьы иузаагом, иҳәеит академик. Абас аҳәара ишиашам, са стәала агәра иргатәуп, агәра иргатәуп. Значит, иара иҩуа агәра ганы ауп ишиҩуа, иашаҵәҟьаны ус ауп ҳәа. Уара, аиашагьы ани апап иибаз иԥшьеит ҳәа, иубалак уԥшьар ҟалом, уигьы уналаԥш-аалаԥшроуп, иубалакгьы аҳәара, значит, аӡәгьы азин имаӡам. Аиԥылара иалахәыз ирҳәоз акы акәын, Игор Марыхәба ишәҟәы ала иара иусура зегьы аҵәаӷәа шахьишьыз. Ари аус аҭыԥ иқәҵатәуп, идырны иҟаиҵазар, ҵаҵӷәыс иамоу еилкаатәуп, рҳәон апрезидиум алахәылацәа. Абри уаҳа ҟалашьа ҟамлароуп. Алацәажәарагьы сҭахым, аиаша уасҳәоит. Да, алацәажәарагьы сҭахым, аха абас иҟамлароуп, абри ҳаԥсуара иатәу, еиҳарак ҳаԥсуара иатәу, агьи ҳҳәынҭқарра иатәу, абас ҭыжьшьа имоуроуп. Уи ара Аԥсны иҭужьуа уажәы ихҭужьлак ҟалоит. Адунеи аҿы аҟәрышь умазар ихҭужьлак ҟалоит. Аха абас аԥсуа рыҵазырбго аҩра, сгәы иаанагоит, уи аӷа игәиахәароуп ҳазҿу. Иара излеиҳәо ала, иара дыхәԥаҩуп аԥсуа жәлар реидкылараз. Иара ус ауп ишиҳәо, аха иҩымҭа иалҵыз еиҩишьа-ҩшьарахь ауп ахы ахьхаз. Аилатәараҿы Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидиум ақәҵара аднакылеит. Уаҟа иазгәаҭоуп. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидиум ақәҵара аднакылоит. Актәи. Игор Марыхәба икьыԥхьымҭа «Аԥсны аҭоурых азҵаарақәа реицакра» аҿагылара хатә ҭыжьымҭоуп, аҭҵаарадырра иаша ахаҭахь ус амам ҳәа иԥхьаӡазааит. Аринахыс иалыршатәым, рецензиа змам, аинститут аҟәшақәеи аҵарауаа рхеилак рҿы изыхцәажәам аусумҭа аҭыжьра. Аԥсуа ҭҵааратә институт анапхгареи аҵарауаа рхеилаки ақәмыршаҳаҭӡакәа, мыцла еибарку ашәҟәы аҭыҵра ахьалыршаз инамаданы, аинститут анапхгара ирабжьгазааит аҭҵаарадырратә усзуҩ еиҳабы Игор Марыхәба аусура аҟынтәи ихиақәиҭтәра азҵаара иахәаԥшырц. Аԥшьбатәи, академик маӡаныҟәгаҩ идҵазааит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иаҵанакуа аҭҵаарадырратә усзуҩцәа русумҭақәа ркьыԥхьра аиҿкаашьазы аԥҟара ашьақәыргылара. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидиум аилатәараҿы ирылацәажәан егьырҭ азҵаарақәагьы. Фатима Гергиаԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Игор Марыхәба иҭижьыз ашәҟәы азы агәынамӡара аадырԥшит Аԥсуа ҭҵааратә институт анапхгареи аҭҵаарадырратә усзуҩцәеи. Дара ражәақәа рыла, аҵарауаҩ гәыԥҩык иналукааша аԥсуа интеллигенциа, аԥсуа литература ашьаҭаркҩы Дырмит Гәлиа раԥхьа днаргылан, русумҭақәа ириҭо ахәшьара аҵабырг акырӡа иацәыхароуп. Ҳара ҳаиҳабацәа, иаҳа аамҭа нацәгьаз, иаҳа иуадаҩӡаз, иаҳа ашьаарҵәыра злаз амҳаџьырра иазкны Гьаргь Алықьса-иԥа Ӡиӡариа иҭижьыз ашәҟәыҟны хьаада, баада, гәырҩада уи аусумҭа еидкыланы иҭижьыртә дыҟазма? Шаҟантә дкыдырҟьахьааз Шьалуа Денис-иԥа Инал-иԥа, шаҟантә дкыдырҟьахьааз Владимир Ацнариа, аха урҭ аԥсуа жәлар рлахьынҵа азы ҳәа иқәԥон, ицәажәон, рхы-рыԥсы, мшәа, урҭ маӡак рзымдыруа, урҭ даҽа документк рԥыхьамшәо иҟазма? Аԥсуаа ҳабжьара еимак ҟамландаз ҳәоуп, амҳаџьырра иаҵанакуа ахьаақәа рацәоуп, уа ишәҟәаҿы, иара идагьы Кавказ аҵарауаа аӡәыр далацәажәама аԥхьа? Агәаӷьра аазырԥшыз, уаҟа џьаракыр иаҳбама аҭира ҟазҵаз, иеиҿагылаз, мамзаргьы уи ашәҟәы нҭыҵ нахыс иахьа уажәраанӡа урысшәала зегьы рхы иадырхәоит, уи ашәҟәы иаԥхьаны имҩақәҵаганы иҟалаз аҿы уа ицәыргома ус еиԥш аԥсуа жәлар ҳлахьынҵа зчаԥаз абарҭ роуп, иахьырхәтәуп иашам ҳәа? Аҟәышра аҟоуп иахьакәзаалакгьы. Дарбан шәҟәыҩҩызаалакгьы иаԥиҵо иара иԥсихологиа, иааӡара, ихәыцра, уаҵәтәи аԥеиԥш дазхәыцны, анарха аиуртә еиԥш иҟаиҵоит. Мшәа, зыдунеи зыԥсаххьоу еиҭарцәаӷәаат ҳәа изырҳәартә еиԥш иҟалаӡом. Ус анакәха, аԥсуа жәлар, згәы знархьызгьы, ашәҟәы зҩызгьы, ашәҟәы иаԥхьазгьы, иамыԥхьацгьы срыҳәоит, еицәажәаат, ҳаҭырла, патула иахьынӡауа, ҳара иҳамоу аҩныҵҟа гәынамӡарақәак атәымуаҩ дахцәажәо, атәымуаҩ ҳара ҳаиниршәо дҟамлаат. Ҳара ҳамч ақәхоит, ҳара ҳахшыҩ азхоит, ҳара иҳамоу документқәа уажә убри зегьы цәырган 37-тәи ашықәсқәа рзыҳәа абра иааҳаларҵар, иҟалап аԥсуаа ҳара-ҳара ҳнаҷны ҳаибафар. Мшәа, урҭ аҭоурыхқәа зегьы-зегь дара рхатәы ҷыдарақәа рымоуп, аамҭа иара ахатәы цәқәырԥацоуп. Усҟан уи зҩыша ачҳара змоу, аҽынкылара змоу иҟәышу ԥхьаҟа ихәыцуа иоуп. Ари ажәлар реиҩшароуп иаанаго. Аха ажәлар реиҩшарагь ҳаҟәыҵп, ииҳәо абанӡа иашоу? Аԥсны аҭоурых далацәажәоит. Аԥсны аҭоурых афальсификациа зызуз ақырҭуа ҵарауаа, в кавычках, урысшәала уҳәозар, Ингороҟәа иҩызцәа ирҩыз, аҭоурых иазааигәам, аха уи аполитика аганахьала иаанаго еилкаауп. Убри иусумҭа аҵкьыс ари хьысҳауп. Иара дырҿагылошәагьы уашәа иуеит, аха уи ҳаҟәыҵып, уи ҭоурыхуп, аҭоурых ицәалашәароуп, аха егьи Аԥсны аҵеицәа, Аԥсныҟами акультуреи анаукеи, аҟазареи аҿы зџьабаа ыҟоу, абарҭ рҿы ауразоуроу хәымгарамзар бзиак мбаӡакәа, аҳәынҵәа ргәы дҭаланы, аҵәы рхьшьны дцәажәеит Игор Марыхәба. Ари иҟаиҵаз аԥхасҭа аанкылатәуп. Избанзар, ихәарҭам акы ахьыкылсыр ҟалоит. Избанзар, иара иеиԥш зыхшыҩ кьаҿу ауаа рацәаҩуп, урҭ ишакәым рхы ныҟәыргар ҟалоит. Убыс иҟамларц азыҳәан абри ашәҟәы иаанкылатәуп, иқәгатәуп, ибылтәума, иԥҟатәума, са исыздырам, аха ари ихәымго, ихәарҭам, иҽеим акы ахьаҳкылызго шәҟәуп. Иара Игор Марыхәба ҳәа иҟоугьы, Уигь хәыҷык дыхәшәтәуп, дычмазаҩуп. Избанзар, асҵәҟьа убахьоума, ҳҳәап, абас еиԥш иҟоу афраза, абжьыуаа рчымазара ҳәа. Абжьыуаа хаз чымазарак рыман, абзыԥқәа хаз чымазарак рыман иҟоума? Уи азмырхакәа еиҭах абжьыуаа рыҷкәынцәа Аԥсны амаҵ зуа, Бзыԥын оума, Бжьыуаа роума, Гәылрыԥшь оума, Аԥсны ахи аҵыхәеи еицырдыруа ауаа бзиақәа, ауаа нагақәа, абарҭ рыгхақәа баны, рыгха атәы ҳәаны, рыбзиарақәа мбаӡакәа ас ашәҟәыҩра, ари иашаӡам. Аҵарауаҩ Валик Кәабачлиа авторс дызмоу Аџьынџьтәылатә еибашьра ду 1941-45-тәи ашықәсқәа рзы Аԥсны захьӡу ашәҟәы ҭырқә бызшәала акьыԥхь абеит. Раԥхьаӡа иара урыс бызшәала иҭыжьын 2015 шықәса рзы. Валик Кәабачлиа иҳәоит, ашәҟәы аҭырқәшәахь аиагара анидыргыла мап шацәимкыз. Амшын нырцә иҟоу ҳџьынџьуаа рхылҵшьҭрақәа ирдыруазароуп аҭоурых. Ари ашәҟәы ианылеит аԥсуаа рҵеицәа рыхьӡқәеи рыжәлақәеи, иҳәеит иара. Абри ашәҟәы уанӡа ахьӡ иамаз дара абра ирыԥсахит, аҩбатәи адунеитә еибашьра ҳәа. Урысшәа уҳәозар, Аԥсны, то есть Абхазия во Второй мировой войне ҳәа иҟалоит. Абри рыԥсахит. Асовет солдаҭ дахьықәгылаз абаҟа. Убри иамырхын, абас еиԥш иҟарҵеит, акы ахумҳәаауа, абас еиԥш, абас иҟарҵеит дара. Зны ирыԥсахт ҳансаҳа, исгәамԥхеит, сацәшәон абри иҟарҵо, аха иаҳагьы еиӷьны иҟарҵазар ҟалап ҳәа абас иубаратәы, уи иҭабуп ҳәа, сыбжьы заҳуа, иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауа гәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, уахынла шамахамзар ақәа леиӡом, ҽынла иналаршә-ааларшәны ақәа леиуеит. Уахынла 3-8, ҽынла 5-10 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 13 градус ыҟоуп. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.